Kgetho sena se thabisang sa dikakgong le se tlisetswa ke ba PPC. PPC, together we are stronger. Wa tseba Palesa ke motho wa mofuta hae a le mong. Wa tseba ke sa ipotsa le jwale hore ho tla jwang hore ebe re metswalle. Shano la hae. Ditsebo le o bua sana hane. O bona ditjhomi tse tshwanang le tseo bo Palesa nna ke ba beha pela ka mona he. Ko ke batla ntse ke mo sheba ebe ke a hopola ke re ha ke batlo ba motho a tshwanang le yena. Wa tseba o nepile moratuwa empa ditsebo tse ding tsona di ka senya bophelo ba motho. Baby mara Palesa yena hayaya ko bophelo ba hao bo senyeha o sa mo shebile fela. Jwale a ka ntsha leleme a re pe ao lefatshe le ya fela. Ho saleng sa le motswalle wa ka hle rato o ska tsho jwalo wa tseba ka my bestie. Ai mara bestie ya hao hantlentle ebe ke eng kapa ke mang ya mo sentseng lebitso kgetlong. Wa tseba mmeelo ya dulang mane hukung ya dikagong hae akere. Wa hopola hore ke e mong wa batho ba mmalwa ba ontate a ba thusitseng mabapi le ho ba isetsa ready mix concrete ya PPC. O bua ka mmewane wa ntlonyane e putswa re ke sa magwenya le di ice load. O la ka ja a chaya hae banda. Ke mme wa Sidwell. Mme wa Sidwell. Wa tseba ke bone ka mo a sebeditseng ka thata ka teng hore a fihle mona mo a leng teng. Jwale batho ba bona lori ya PPC ready mix e tlisa concrete. Mme ho se ho na le mahemhem a ipetsang ho sebedisa lebitso la hae. Wa tsaba batho ba rata ditaba jwang baby. Okay, e re ke guess he. Rato ska guess. Ke a tseba wena o tlo kesa ditsie badimo. Mmamela he go jwetsa. Ba tseba Palesa ne ke karolo ya sehlopha se re mme yana wa batho o ikgakanya ka kgwebo ya magwenya le acha le dinthonyana tseo a direkisetsang bana ba sekolo. Empa jwale he hobane lori yane ya ready mix ya PPC e se tla gafetsa jareteng ya Haimane. Ba se banahana hore ba nne pele ka masawana ana ao ba ntseng ba nahana. Mme ho wetsa eka ditshebo tsena tsa bona ke nnete. Hai baby man batho ba kgathatsa wa tseba kana go tse ding. Ko re ha ba tsebe hore ha o hloko ba morui ha di gore lori ya PPC ready mix concrete e tle ha ha. Ke tshotjena hobane ha re mohlomong batla o ikaela 2 room and garage. Lori eo kana ya o tlisetsa ready mix concrete akere ho latella ka ditlhoko tsa project ya hao. Ha o hloke hore jwale o be kapadia jwale hey dipokoto dingwe le ke tšhelete hore itle ha hao. Ha o jwale wa tseba o nepile rato ke yona ntho eo ke neng ke bolella Palesa mohaleng. Empa ha di kene ke ile ka ba ka re ho yena ka sebele a ka ipona le yona lori ya ready mix e se ema ho yena mane e motlisetsa concrete beke le beke ha fela ka emisa ho rekana le diphahlo tse turang every fortnight. Mohlomong jwale ke nako ya hore man o ko buele ntate wa hao a ka bitse meeting o mogolo dikagong mona. Re tsebe o tla buta batho ka melemo ya PPC ebile ka re a ke re wa tsa ntate wa hao ha bua batho ba mo mamela ba mo nkela hlogo. Batho ngwa tseba ntate o sa tsofala jwale ma ke nahana hore nna le wena re teng ho tla ntshetsa pele merero ya hae e metle re be re etse ntho tsena pahetse o nahana jwang. Hai mono le pile baby wa tseba ntho ya o qala ke bona ka re tshwantse re rute batho hore la batho PPC ready mix concrete lori ya teng ha itla ha hao ha so hore o ra ditjhelete hleng bathong ba modimo. Ha bongata ba batho bo ka rutwa ka pelenyana fela hore PPC ready mix concrete e loketse motho e mong le e mong ho tla ba beteng. Baby e ka rona le motho a mpitsang ka ntlo. Empa fela hobaneng ba sa tle ka hara lebenkele hore ba tsebe ho botsa hantle ntho e ba batlang ho e botsa ho ena le hore ba hlodi ka hakale. Wena baby ka mokgo ga tang kenya batho tseleng rona re ba sebetsi re batho ba sebetsang ka taka o rutwe se re shafa ntho ya rona wena tlisa lo premix nna kenya lo metsi ke ntho tsa rona. Ai wena darling le fana ka loko ene ya hao. Okay ke tla bona sharp ka nnete ke thabile haholo ha e le mola dintho di le motjheng. Ntate ka nnete ne ke rata ho kopa tshwarelo ho moradi wa hao ha e le mona ke ile ka hlapaola tsebo ya hae hobane fela e le motho ya motshehadi. Ke bolela ha ke itse basadi ha hona ntho e itseng tjha eo ba e tsebang ka samente thepa ya ho aha le tsona taba tsa ho haha ka nnete. Atjhe ha ho bothata ba le thohleng ntate ha batho ba hloka tsebo ke mosebetsi wa rona mabenkeleng a rona mona ho ba hlalosetsa ka botlalo hore eng ke eng. Ka nnete ntate moradi no wa ka ke mohlodi wa tsebo jwalo ka nna fela ha o bona yena o tlonne o tsebe o eme bohatong baka. Ke a leboha ntate ya go ntjwetse wa tseba premix le ready mix ha e sale dihlahiswa tsena ke mphele phanyetsa bobedi ba tsona ke hlola ke mamela dipapatso tsa PPC seyalemoyeng motho o batla ho mamela seo a batlang ho se utlwa ntate. Jwale ke ne ke batla ho tseba re na ebe premix e fumane ya mokotleng o itshwanelang fela le ena e meng ya lethathama la PPC Orange. Ntate Showmota le Showplaster ke dihlahiso tse tlang sentse di tswa kuwe ho bolelang premix bobedi bona ha o boreka ha o hloke ho etsa letho ha e se fela ho tshela metsi.
Showmotor ke premix e sebedisetswang ha o ha ka stain, mme Showplaster yona ke premix e sebedisetswang ho plastera. Ready-mix yona ke concrete e tliswang ka lori ena ya PPC e mona e na le mokomo o bidikang ha ntse e kgannwa. Ke a projeke ya boholo bofe kapa bofe, e kgolo kapa e nyane. E tliswa monyako wa ntlo ya hao, mme e loketse motheo le difluru. Hodima moo o fumana tshehetso ya tekniki ya ditsebi tsa PPC ha o e hloka. Ha o le jwalo ke kopa bonyane mekotla e 15 ya premix ka nngwe, Showmotor le Showplaster. Mesebetsi ya rona ka nnete e nolofetse ka tsena tse pedi ba nkutlwe hantle. Ne ba ke nepile. Ka bomadimabe premix e fumaneha fela Gauteng ha jwale. Empa hele ano le ka etswa haholo jwang ka lenane le ka lona mekotla kenya e 20 hape ka hodimo molna e hlebe 50 fela o fele. Yo tswa ke ipotsa re ke leano la mofuta o fe leo le buang ka lona mo. Mamela Heslenda bareki ba bangata ba kganna ba e planting kwana ka bongata bo tshabehang ho ya iphumanela premix. Leano la ka nna le kenyeletsa hore ebe nna ya kgannang ho ya teng ke lo latela yona ha mmoho le bareki ba bang ba ratang ho iketsetsa mosebetsi wa matsoho. Ntle le boswasi mamela o se wa kopanya mefuta e mmedi le hanyane. PPC Ready Mix Concrete e tla ka lori eo bongata ba tsona di ntseng di le Limpopo, Gauteng, Mpumalanga le North West. Ntwe ntle ka tsona ke ho hadina lebitso le kgethehileng la tsamaiso. O ka letsetsa nomoro ena ya 0800 236 368. Ditlhakisetso tsa hao o di tlisetswa ha hao monyakong wa ntlo ya hao. Jwalo fela Bolatjha fela lori e tla ka ditlhakisetso tseo e leng tsa hao le tshehetso ya tekniki ya mahala. ke a fumana jwale bakeng sa diprojeke tsaka tsa ha ke nahana e ka ke hloka PPC Ready Mix ya concrete, mme bakeng sa tshehetso e phethahetseng ya diprojekte tseo ke iketsetsang tsona ke hloka premix, Showmotor le Showplaster. Ha se mo jwale hopola hore PPC ke mampudi ya hlomphehang industry ya samente le thepa ya kaho. Mosebetsi wa yona o kgabane ka ho fetisisa. Ka ho concrete ya Ready Mix ke karolo ya phano ya bona ditshebeletso e tswileng matsoho ho baahi bohle ka bongwe kapa diprojekte tsa tonana ha di tsa mefutafuta. E boloka nako, e bobebe, ha o hlokele hore o tshwenyehe ka lehlabati le thepa e nngwe ya kaho. Ha o le PPC Ready Mix Concrete tsohle di motjheng. Jwale kore lori e ya ganda ha ile hantle ya tsaditswe le ho sebeletsa nna motho fela ba kgetha. Wena le motho ka mong eo ditabatabelo tsa hae tsa ho haha di ka thuswang ha bobebe ke lori ya Ready Mix ka motswako wa yona o hlakisitsweng. E tliswa ka nako, e tla le boleng le matla, boleng bakeng sa ponto tsa hao tseo di sebeleditseng ka thata. Hai man, ditshebeletso tse jwalo di leqeme Sekgetho seo se nang le thuto le bonono le ne le se tlisetswa ke ba ha PPC. PPC, strength beyond.